Үтүө күнүнэн күндү Global Trend компания партнердара, ыалдьыттара. Үчүгүйдүк иһиллэр да? Иһиллэр буоллаҕына дьэ. Мин бастаан бэйэбин билиһиннэриэм. Мин Лидия Волкова диэммин, бу компанияҕа Саха сиригэр кэлэн үлэлиэҕиттэн хара маҥнайгы күнүттэн баарбын. Ол эбэтэр март 2019 сылыттан серебряный директор статустаахпын. Бу компания киириэм иннинэ мин 2 сыл атын компания үлэлии сылдьыбытым, продукциятын семьянан иһэ сылдьыбыппыт. Продукцията, конечно, наһаа үчүгэй этэ. Ол гынан баран сыаната ыарахан. Сыаната ыарахан буолан мин оттон естественно тохтоттоҕум дии. Бу натуральнай оттортон оҥоһуллубут битэмииннэри, аһылыктары үчүгэйдэрин ол компанияҕа билбитим. Ол иннинэ хаһан да баа тигин диэн испэтэҕим. Бу үчүгэйин билэммин, саҥа билэммин аны маннык же киһи доруобуйатыгар туһалаах, эффективнай, но только сыаната чэпчэки тугу продукциялаах компаниялары көрдөөбүтүм, атын компаниялары. Ол көрдүү сылдьан, оттон биир үтүө күн үлэбэр ону баран, ону саныы-саныы баран истэхпинэ Александра Заровняева звонить гыммыта. Лида манна наһаа үчүгэй, эйиэхэ наһаа наадалаах, сыаната да ыарахана суох, продукциялаах саҥа компания кэллэ диэн, кэлэн иһит диэн ыҥырбыта. Инньэ гынан онно үлэбэр да тиийбэккэ ол Сашалаахха үһүрбүтүм офиска. Global Trend компания туһунан истээт, хайдах эрэ сөбүлээбитим. Оннуттан били Казахстан киэнэ буолан иһин бэйэтэ бэйэбит чугас дьоннорбут буоллахтара дии. Советскай Союз дьоно буолла былыргы. Инньэ гынан ону сөбүлээммин сразуттан 8 тыһыынчабын ууран биэрбитим. Продукциябыт хойутаан кэлбитэ да буоллар, оттон иһин кэлэн иһэммит результат бөҕөтө. Мин Сашаны уонна бу компания тоҕо киирбиккиний диэн бу мин Сашаны бу иннинэ компанияттан билэбин. Онно кини ол компания сырыттахпына миэхэ кини прямой спонсор да буолбатар наһаа көмөлөһөр, сүбэлиир-амалыыр буолан хайда эрэ киниэхэ үһүн чугас этим. Санаабар кини чугас туох үчүгэй баай кыыс лидер кыыс диэммин билэр этим. Ньургиананы эмиэ, Кононова Ньургиананы эмиэ онно үчүгэйдик билэр этим. Кини онно эмиэ лидер олох золото, золотой рангалаах им буолан онно үчүгэй үлэлээҕин билэн билэр этим. Наталья Андреевнаны эмиэ ол же компанияттан билэбин. Наталья Андреевна кэллэр эрэ кини выступайдыыр үһү диэтэхтэринэ Намтан кэллэҕинэ биһи олох сүүрүүннэн тиийэммит истэр этибит. Кульмаш, привет. Вот. Наталья Андреевнаттан үлэһит бөҕө, наһаа үчүгэй презентациялардаах, просто кини презентациятыгар наһаа элбэх киһи сылдьар, кабинет, офис толору буолааччы этэ. Онон бу санаабытым бу үс лидер сетевойга үчүгэй опыттаах, уһуннук үлэлээбит, үчүгэй лидердэр түмсүбүттэрэ үчүгэй түмүктээх буолуохтаах диэн. Ол иһин бу ону санааммын, ону эрэнэммин бу Global Trend компания киирбитим. Ол быһаарыныгыттан билигин отой кэмсиммэппин. Кыргыттар наһаа үчүгэйдэр, наһаа үчүгэйдик халайаллар, наһаа үчүгэйдик көмөлөһөллөр. Наталья олох хара маҥнайгыттан мин холобура үксүн улууска үлэлиир киһибин. Улуустары кытта ини улууска Нам улууһугар тиийэн дьоннору ыҥырдым эрэ олох Натальяны ыҥырдым эрэ дэриэбинэҕэ даҕаны кини сыантыр соҕус сиргэ олорор, ону мин дэриэбинэҕэ ыҥырдым даҕаны сразу сүүрэн кэлэн олох айаннаан кэлэн кэпсиир этэ, презентация көмөлөһөр этэ. Вот инньэ гынан олох үһүөннэрин билэр дьонум буолан билигин үлэлииргэ наһаа үчүгэй, чэпчэки ити Мин бэйэм билигин бэйэм семьям результаттарын кэпсиэм. Кыратык мин оҕом буоллаҕына Бехтерева диагнозтаах. Кини ыалдьар буолан сылга үстэ-түөртэ постоянно балыыһаҕа киирэн сытан эмтэнээччи. Бу нано-бальзамы август 2019 сыл август ыйтан иһэр. Кини ону тэҥэ иммунолюкс эмиэ испитэ. Бастаан бальзамнары испитэ, онтон ол кэнниттэн 2 ый буолан баран эмиэ хаттаан бальзамы кытта иммунолюкс испитэ. Инньэ гынан быйыл балыыһаламмата олох. Ол наһаа үчүгэй. Уонна даже кини бу 2 киилэ ыйааһынын эптэ. Ол киниэхэ хаамай кини үөрэрэ онтукатыттан. Тоҕо диэтэргэ кини били тоҥуохтары ыалдьар буолан били естественно туоҕа сыҥааҕын уҥуоҕа игин барыта ыалдьааччы онно кыайан аһаабат буолан хаалан анорексиялыы игин сылдьыбыта. Ол иһин наар ыйааһына элбиирин кэтэһэр этэ. Ону бу маны ыйааһынын эбэн үөрдэ аҕан. Кэргэним буоллаҕына тутуу үлэһитэ, инньэ гынан травмата элбэх, травмата Элбэх буолан кини били постоянно тугунан фасовочнай пакетынан эмтээх илдьээччи ыраах үлэлии бардаҕына, тутууга бардахтарына. Ол баран дьэ тугунан олох бүтэрэн кэлээччи уһун сайыны быһа иһэн. Онтон билигин бу бальзамы иһиэҕиттэн бу эмиэ туохтан испитэ апрель ыйтан 2019 сылтан иһэр. Иһэн баран олох эмп диэни испэт, эмиэ вообще тыласпат даҕаны буолла. Аны буоллаҕына, били постоянно сиһэ ыалдьааччы, сиһэ травмалаах буолан, ол иһин кыһыннары, сайыннары постоянно верблюжай поястаах сылдьар идэлээх. Даже дьиэтигэр кэтэ сылдьар идэлээх постоянно. Онтукатын бу быйыл дьэ бэйэтэ соһуйда. Арба да пояс кэтэр этим дии урут пояспын кэппэт буолан хаалбыппын дии диэн соһуйан Булатын результатын олох сөбүлүүр аҕан. Ол үлэлии сылдьаннар уолаттар ол бу травмаланнахтарына сразу ол бальзамынан хотор эбит. Ол уолаттарын бэйэтин бальзамынан. Инньэ гынан олох результат бөҕөлөр. Ити да бэйэм сиэммин эмиэ гайморитын суох гыммытым, дэлби муннугар капайдаан, таһынан сотон, Бэйэм буоллаҕына инсульту сылдьыбытым 2010 сыллаахха. Инньэ гынан хаҥас өттүм мөлтөх этэ, ону бальзам иһэммин билигин олох үчүгэй. Атаҕым да ыалдьыбат, сүрэҕим даҕаны улаханнык ыалдьар ыалдьыбат буолла. Медосмотр сыл аайы хайаан да барабын. Сылга биирдэ, оттон үлэбинэн даҕаны постоянно сыл аайы, күһүн аайы барааччыбыт медосмотр. Онно ол үлэбинэн медосмотр барбыппытыгар бу былырыын, это бу күһүн туоҕун ишемиеҥ суох буолбут диэбиттэрэ. Инньэ гынан олох результат буолунай. Харахха да үчүгэй, харахпар эмиэ тугум аччаабыт, зрением плюс үс аҥар этэ, билигин икки аҥар буолла. Ити онтон уопсайынан туох даҕаны туохха бальзам иһэннэр үчүгэй результаттаах партнердар даҕаны көннөрү потребителлэр даҕаны наһаа элбэхтэр бу биһи компаниябытыгар махтанар киһи элбэх онкологияҕа иһэллэр харахтара харахтарыгар иһэллэр Кулгаахтарынан били истибэт буолбут туоҕум партнерум аппарааттаах партнерум аппараатын бырахпыта баттахтара маҥхай ээ хараарар маҥан баттахтара ити курдук результат толору инньэ гынан элбэх киһи махтанар бу Global Trend компания миссията наһаа үчүгэй Мы создаем успешное сообщество здоровых, счастливых и щедрых людей, меняющих мир к лучшему диэн. Бу оздоровление нации үлэлиир. Инньэ гынан эмиэ да доруобуйаҥ тупсарынаҕын, эмиэ даҕаны бу туоххун олоҕуҥ уопсай тугун туругун тупсараҕын буоллаҕа диэбэт да. Билиҥҥи үйэҕэ оттон харчыта суох туох да оҥоһуллубат буоллаҕа дии. Ити Бу билигин биһиги бу бары бытовой техниканан элбэхтэ туттабыт, сотовайынан элбэхтэ туттабыт, аспыт барыта үксэ гомуолаах, киһи барыта сотовай оҕолуун, уруулуун бары телефоннаахпыт, иһэр уубут, салгыммыт барыта оттон састааба барыта мөлтөөн мөлтөөбүт кэмигэр бу Казахстан норуота оҥорон таһаарбыт нано-бальзамнара Саамай бириэмэтигэр, саамай дьоҥҥо наадалаах кэмҥэ кэллилэр диэн саныыбын. Дьоннор ыланнар маны туһаналлара элбээн истиһэн иһэллэрэ буоллар өссө ордук буолуо этэ оҕолоругар игин. Киһи оттон уһуннук дьоллоохтук олоруом диир буоллаҕына. киһиэхэ туох доруобуйа наада буоллаҕа дии бастатан туран. Биһи доруобай эрэ буоллахпытына биһи оҕолорбутугар көмөлөһөр, оҕолорбутугар сиэннэрбитигэр көмө, көмө буолар дьон буолар буоллахпыт дьэ. Ити уонна буоллаҕына иккиһэ буоллаҕына киһиэхэ саамай наадалааҕа бу олоххо харчы. Харчыта суох биһи хайдах да ханна да хамнаабаппыт, ханна да үөрэммэппит, ханна даҕаны сылдьыбаппыт. Онон бу компанияҕа биһи биир иккис өттүнэн эмиэ доруобуйаны таһынан Өссө харчы оҥороору киирэбит сетевойга. Ким сыалын ситиһиэн баҕарар, санаабыт санаатын толоруон баҕарар дьоҥҥо Global Trend компания наһаа үчүгэй возможность биэрэр. Манна үлэлииргэ маркетинг плана наһаа боростуой, чэпчэки. Биһиги биһиги манна бастатан туран туохпутун бэйэбит результаттарбытын, бэйэбит чугас дьоннорбут результаттарын кэпсиибит дьоннорго. Манна биһи тугу даҕаны элбэх баулунан тута сылдьан тугу да атыылаабаппыт. Просто тылбытынан үлэлиибит, тылынан үлэ. Мин холобур урут традиционнай бизнескэ диэн оттон кыратык үлэлии сылдьыбытым. Үлэм да быыһыгар иһин биир харчыга наадыйар буоламмын основной да үлэ оҥостубатарбын эбии харчы оҥостоорубун атыылыыр этим. Өрөбүллэрбэр өрөбүл да диэбэт өрөөбөт да этим. Постоянно отпуска буоллун, өрөбүл буоллун постоянно баул соһор этим. Дьэ түөртүү биэстии биэһинник киилэлээх баулу соһоммун улуустары кэрийэ сылдьан атыылыыр этим. Ол курдук буолбатах бу олох үчүгэй. Ити дьоҥҥо продукция иккиһин буоллаҕына, оттон иккиспит дьоҥҥо продукцияны билиһиннэрэбит. Продукция туһунан кэпсиибит, барыта бэлэм туоҕу кэпсээн биэрэбит, туруупка киирбити барытын ааҕан биэрэбит диэбит курдук. Ону кэпсиибит, продукциябытын туох туһалааҕын, хайдах оҥоһуллубутун, ханна оҥоһуллубутун, бу туохха туһалыырын, ону эрэ кэпсиибит. Ону истэннэр ким өйдөөбүт, сөбүлээн ылан испиттэр, ол дьон дьоҥҥо кэпсииллэр буоллаҕа дии. Ол киһиттэн дьон истиһэн ылан иһэллэр. Доруобуйа Наадыйар киһи элбэх, доруобуйаларын тупсарыан баҕарар дьон элбэхтэр. Ол доруобуйатын иһэн бальзамы иһэн доруобуйатын тупсарыммыт киһи эмиэ атын киһиэхэ баран кэпсиир. Соседыгар дуу, подругатыгар дуу онно баран кэпсээтэҕинэ ол кини ылан иһэр, ол кини иһэн эмиэ доруобуйатын тупсарынан аны атын киһиэхэ баран кэпсиир. Ол курдук биһиги бэйэбит да билбэппитинэн уже бизнес оҥоро сылдьар буолан хаалабыт. Уже хамнаска тахсыбыппытын бэйэбит да билбэккэ хаалабыт. Бу маннык ити бу буоллаҕына сетевой бизнес диэн буолар. Сети. Бэйэ-бэйэбититтэн тардыстан, туохтаан силистэнэн баран бара турар сетевой бизнес. Манна бу сетевой бизнеска сааһыттан, үөрэҕиттэн тутулуга суох Ким баҕар үлэлиэн син. Ким баҕарар кырдьаҕас да киһи үлэлиэн син, эдэрдэр да кэлэн үлэлиэхтэрин сөп. Ото бу билиҥҥи бириэмэҕэ үрдүк үөрэҕи бүтэрэн баран үлэни булбакка сылдьар киһи наһаа элбэхтии ыччаттарбыт үлэ булбаккалар оттон сылдьар сылдьааччылар элбэхтэр. Манна бу биһи бизнеспитигэр буоллаҕына олох кыра харчыттан саҕалаан киһи бизнестиэн сөп. 8 тыһыынчаннан киирдиҥ, уже бизнес миэстэлээххин. Холобура, традиционнайга эн аччыгыйа 100 тыһыынчаның суох буоллаҕына, эн хайдах даҕаны харчыгын эргиппэккин, хайдах даҕаны эбиммэккин харчыны. Бу манна буоллаҕына 8 эрэ тыһыынча. 8 тыһыынчаны булбут оҕоттон эдэр ыччат холобура дьонуттан да иэс ылан бизнестиэн сөп буоллаҕа диэбэт да эдэр ыччат буоллаҕына кини харчыта үлэтэ суох буолан харчыта суоҕа естественно буоллаҕа диэбэт да биллэр. Ол иһин кини дьонуттан харчы ылан иэстээн бизнес оҥостон уже табаарыстарын кытта кыттыһан үлэлиэхтэрин сөп. Манна кинилэр бизнес оҥостоллоругар, дьиэ, массыына ылыналларыгар, бу элбэх харчыланалларыгар инникилээх компания. Кэлэн бу компания кэлэн үлэлээҥ диэн эдэр ыччаттары олох ыҥырыахпытын баҕарабыт. Буолунай эдэр ыччат кэлэн үлэлиирэ буоллар, холобура, Казахстаҥҥа эр дьоннор наһаа үчүгэй форумнаахтар, форумнарыгар буотун буолунай дьээдьэ баар, наһаа үчүгэй үлэлииллэр, үксэ эдэр уолаттар, эдэр ыччаттар. Онно улахан үөрэх да туох да наадата суох. Главное, телефоннаах интернети билэр буол даҕаны кимиэхэ баҕарар кэпсиигин, кимиэхэ баҕарар көрдөрөҕүн буоллаа диэбэт да. Ити манна оттон основной наемнай үлэлээх дьон да кэлэн эбии дохуоттаныахтарын сөп, дохуот оҥостуохтарын сөп. Холобура мин билэр дьоннорум, подругаларым, аймахтарым даҕаны үксүлэрэ били эбии дохуоттанаарылар үлэ чааһын кэнниттэн баран ханна эрэ дьиэ уһуйаллар, кимиэхэ эрэ тугу эрэ оҥороллор, ити курдук эмиэ кими ханна эрэ баран атыылыыллар, мин бэйэм да оннук сырыттаҕым дии. Ол курдук бары эбии дохуоттана сатыыбыт, хамнаспыт ханна да тиийбэт. Ол курдук эрэйи көрүөх кэриэтин, онно-манна сүүрэкэлиэх кэриэтин, бу манна бу бизнескэ кэлэн Global Trend компания киирэн аҕыйах 8 тыһыынчанан киирэн бараҥҥын эн ыйга 100 да тыһыынчаны ылыаххын, нэдиэлэҕэ сүүстүү да тыһыынчанан оҥоруоххун сөп. Хамнаһа буолунай, хамнаһа буоллаҕына вторник аайы ылабыт, точно олох кэлэ турар хамнас. Онон наһаа да оттон 100 тыһыынчаны буолбатах, холобура дьэ нэдиэлэ 20 да тыһыынчаны ыллаххына, ол да эбиискэ батта, ыйга 100 тыһыынча сүүсчэкэ тыһыынча буолар. Ол да үчүгэй. Инньэ гынан манна кэлэн үлэлээн эбиниэххэ сөп үлэлии сылдьаҥҥыт. Дополнительно үлэ хамнас курдук. Или буоллаҕына оттон бу маннык үлэлээн дополнительно хамнас оҥостон иһэннэр уже манна хамнаска үчүгэй хамнаска тахсыбыт да дьоннор бааллар. Олор үлэлэрин тохтотоннор манна олох основной үлэ оҥоһуннулар, үлэлээн, үлэлээн үрдүк хамнаска таҕыстылар. Ити уопсайа Global Trend компанияҕа сэттэ көрүҥ хамнастаах. Ол хамнастары оттон ким интэриэһиргиир спонсордаргытыгар тахсан интэриэһиргээн ыйыталаһыаххытын сөп. Ити Онно манна хаамай мин өттө сөбүлүүр бэһис вознаграждением путешествие. Мин бэйэм эдэр эрдэхпиттэн аан дойдуну, оттон тугу сири дойдуну, атын куораттары көрөрбүн наһаа сөбүлүүбүн. Ол иһин айанныырбын сөбүлүүбүн. Ол иһин манна путешествие баар диэбиттэригэр олох били путешествие буоллаҕына серебряный статус оҥордоххуна оччоҕуна бэриллэр босхо путевка путешествие. Онно хайаан да серебряный директор буолуохтаахпын диэн былааннаммытым. Инньэ гынан ноябрь 2019 сылга серебряный директор статуспун толорбутум. Уонна уже путевка тугун ыллаҕым дии сертификатын биэрбиттэрэ. Ол онтукпунан буллаҕына мин бу туохха март ый 2020 сылга босхо путевканан туһанан компания путевкатынан туһанан наһаа үчүгэй куоракка наһаа кыраһыабай куоракка букатын Дубайга баран кэл сынньанан кэллим. Урут Дубайга оттон боростуой киһи мээнэ барбат тиийбэт сирэ диэн өйдүүр этибит. Онно улахан элбэх харчылаах киһи барар, олох боруоста наһаа ыарахан сыаналаах туох экскурсиялардаахтар игин диэн кэпсииллэр этэ. Барыта сыаналара наһаа ыарахан диэн буолар этэ. Ол ону истэ-истэн киһи куттанар буоллаа дии. Элбэх харчылаах эрэ киһи өйдөр сирэ эбит диэн. Онтон бу биһи серебряный директор буоламмыт 18 киһи Саха сириттэн уонна уопсайа компанияттан 430 киһи боор босхо бараммыт бу Дубайга сынньанныбыт март ыйга. Оруобуна 8 марта түбэһиннэрбиттэрэ, инньэ гынан 8 марта наһаа үчүгэйдик баран онно бырааһынньык тэрийбиттэрэ, дьээдьэлэр олох наһаа үчүгэй роза сибэкки бөҕөттө, наһаа үчүгэй Белай яхтаннан Персидский залив устун уһуннубут, аһаатыбыт, ол яхтаҕа просто үчүгэй биэчэр бөҕө буолла. Наһаа үчүгэй, наһаа үчүгэй экскурсияларга сырыттыбыт, ол 8 марта олох босхо барыта. Ол сыаналаах экскурсияларын барытын босхо сырыттыбыт. Ити манна буолла проездпыт, проживаниебыт, гостиницабыт, аһылыкпыт барыта олох барыта компания төлөөбүтэ. Барыта босхо биһи тугу да төлөөбөтүбүт онно. Аһылыга буоллаҕына боруоста үчүгэй элбэх ресторан, сэттэ этэ дуу, аҕыс этэ дуу рестораннаах этэ, онно барытыгар холобура эрдэ суруйтаран бараҥҥын онно любой рестораҥҥа сылдьыаххын сөп киэһэ аайы. Киэһэ аайы биэчэрдэрэ тематическай барыта уларыйар сылдьар темаларынан үчүгэй биэчэрдэр, оҕо бөҕөтө сынньанар эбит, оҕолорго анаан эмиэ туһунан биэчэрдэри ыыталлар эбит, просто үчүгэй наһаа ыраас дойдуга сырыттыбыт. Мин саамай сөбүлээбитим диэн били уонна ол Эмираттарга чугаһаан бараҥын үөһэттэн били киһи хойуут тиийбиппит, онно самолеттан көрдөхпүнэ суоллара бүттүү, трассалара бүттүү уот, барыта уоттаах, лаампалаах. Онон соһуйбутум, аан хайдах бачча улахан дойдуну иччи элбэх уоту лаампаны туруоруохха сөбүй диэммин. Онно барыта асфальт, наһаа үчүгэй суоллардаах, боруоста баай дойду эбит. Ол онно дьонноругар, боростуой дьонноругар игин наһаа кыһаллаллар эбит. Инньэ гынан буотун бу серебряный статус толорон хайаан даҕаны туохха партнердары омук сирдэригэр сынньанарга босхо путевкаҕа кыһаллыҥ наһаа үчүгэйдик сынньаталлар эбит. Бу иннинэ буолла компания эмиэ дьон бастакы дьону Турцияҕа сынньаппыта бастакы сереброларын, иккистэрин Дубайга сынньаппыта, иккис партияны, үһүс партияны буоллаҕына Египетка сынньаммыттара. Эмиэ наһаа үчүгэйдик сылдьан кэлбиттэр, биһи эмиэ хаартыскаларын көрө-көрө ымсыырбыппыт бастаан. Инньэ гынаммыт олох ону көрөммүт, мотивацияланаммыт биһи эмиэ хайаан даҕаны барыахтаах эбиппит диэн баран туохпутун серебробутун оҥорон баран кэллэхпит дии. Ити компания наһаа туохтарыгар кыһаллар, партнердарыгар просто элбэх литература, үөрэх бөҕөтө буолар. Офистарга просто хайаан да сылдьаҥҥыт үөрэниҥ, постоянно презентациялар буолаллар. Оттон билигин бу самоизоляция буолан, конечно, офистар үлэлээбэттэр пока. Туох самоизоляция бүттэҕинэ офистарга сылдьаҥҥыт үөрэниҥ, Билигин оттон ютубунан, биһи бастаан эмиэ баста олох бастакы киирэрбитигэр наар ютубунан үөрэммиппит. Туохпут да суох этэ, бальзамыт даҕаны, туох продукция да суох этэ, литература да суох этэ, ону үөрэммиппит тугунан ютубунан. Ютубка билигин аныгы үйэҕэ оттон барыта баар. Үчүгэй баҕайы результаттар бааллар, Казахстаннар, атын куораттар киэннэрэ эмиэ бааллар. Результат буолунай. Дьоннор бэйэлэрэ хайдах үлэлииллэрин үөрэтэллэр, наһаа үчүгэй презентациялар бааллар, ютубка олору көрүҥ, онтон үөрэниҥ. Уонна бу эдэр ыччаттаргытын кытаатан манна үлэҕэ хайыы сатааҥ, сыһыара сатааҥ. Бу туох компания эдэр ыччакка наһаа инникилээх, наһаа үчүгэй үөрэхтэри үөрэтэр. Манна бары туохтар атын компания туох миллионердара дуу игин диэбит курдук кэлэннэр үөрэх ыыталлар. Специально туохтар бааллар били Довлатов үөрэппитэ соторутааҕыта наһаа үчүгэй үөрэхтэри олох наһаа үчүгэйдик кэпсииллэр, наһаа дохуоччубай, наһаа боростуой гына туох да онно улахан киһи өйдөөбөт тыллара суох. Ити үчүгэй баҕайы ким баҕарар кырдьаҕас да киһи үөрэниэн сөп. Холобура биһи курдуктар Онно онно буоллаҕына туох өссө биир Компания уопсайынан оттон инникилээх өссө хайдан иһиэ буоллаҕа дии. Олох аан дойдуга тахсан эрэр, сэттэ атын сиргэ государствоҕа таҕыста. Өссө продукциятын эптэҕинэ өссө Американнан иин тахсыаҕа, Китайынан оччоҕуна вообще аан дойдуну баһылыаҕа. Өссө үчүгэй буолан иһиэҕэ. Онон бу компания бастакы хайдар эрэр кэмигэр тутуһаҥҥыт киирэн үлэлээн харчыланыҥ. Киһи харчыта суох кырдьык иһин биир ханна даҕаны сылдьыбаккын, харчы барытыгар харчыттан иҥнэр, туох барыта харчы оҥоруохха наада. Хамнаһы үчүгэйдик биэрэр, хамнаһа араас сэттэ көрүҥнээх, хамнастаах. Дьонноруҥ компанияҥ үчүгэйдик үлэлиир буоллаҕына, бэйэҥ командаҥ үчүгэйдик үлэлиир буоллаҕына үчүгэй хамнастанаҕын. Команда команданан үлэ уопсайынан. Командаҕын команданан үлэлээтэххинэ. Командаҥ хамнастаннаҕына эн эмиэ хамнастанаҕын. Ити. Оннуттан боппуруостары биэриэххитин сөп. Боппуруостары биэрдэххитинэ онно эппиэттиэм. Ити Уонна туох Эфири сохрани гыныахпыт. Аһа. Биһиэхэ компаниябытыгар наһаа үчүгэй икки нана бальзамнаахпыт Perfecto Lux уонна Vitality Lux. Perfecto Lux буоллаҕына очищение биһи испитин, үөспүтүн, бу шелакпытын, туохпутун барытын кини ыраастыыр, сосудтарбытын, бу бүөрбүтүн, быарбытын барытын ыраастыыр. Онтон Виталий буоллаҕына питание, восстановление диэн кини туох баар битэмиинэ барыта онно баар. Онон бу маны киһи туохха ис органҥар да тут иһин да туттуохха сөп. Мин үксүн оттон ити оҕолорбор тас өттүнэн хотобун. Били дьонноро наһаа иһэрдэригин сороҕор кыраларга сөбүлээбэттэр, ол иһин тас өттүнэн хотобун. Ол эмиэ наһаа көмөлөһөр, наһаа көмөлөөх. Оннук уонна буоллаҕына иммунолюкс үчүгэй эбит. Иммунолюкс улахан ыарыылаахтарга иммунолюкс хайаан да иһэрдиэххэ наада. Бальзамы кыратык балтараа ый иһэрдэн баран. Мин буоллаҕына хайа дойдуга олороҕун? Мин куоракка баарбын. Төһө активнайдарый диэбиттэр. Партнердарым миэхэ оттон тыһыынчаттан тахса Активная дьиҥ бэйэм лично ыҥырбытым уонтан тахса киһи. Онтон активнайдар бааллар. Мин туохтарым дьоннорум үксэ партнердарым үксэ тыалар. Тыаттан холобура Таатта иҥ курдук сириттэн вообще сибээһэ суох дэриэбинэтигэр дэриэбинэлэригэр олороллор. Олор Амма өрүскэ киирэннэр сибээстэһэллэр. Харчыларын иһин ыытаары гыннахтарына, заказ ыытаары гыннахтарына туохха Аммаҕа өрүскэ киирэннэр ыыталлар. Оннук. Эбэтэр дьэ билигин бу муус барбыт кэмигэр дьэ маска тыаҕа ойуурга тыаҕа тахсаннар тыаҕа мас үрдүгэр ыттатталар онтон ыытаахтыыллар. Оннук үлэлээн букатын сири-буруоҕа чугаһаан эрэр дьоннордоохпун. Киллэрбит дьоммут үлэлээбэт буоллахтарын туох охсуулаах төһө охсуулаах. Онтон киллэрбит дьоннорбутун кытта барыларын кытта сибээстэһэ сатыыбыт. Наһаа батсаабынан хайаатахха сорохтор көрбөттөр. Билиҥҥи үйэҕэ дьон үксэ наһаа элбэх группалардаахтар. Ол иһин үксүн звоногунан ордук. Бэйэлэрин кытта лично кэпсэтэр үчүгэй. Ватсабынан үксүн көрбөттөр даҕаны. Конечно, охсуулаах кинилэр үлэлээбэт буоллахтарына, ол иһин сибээһи быспакка сибээстэһэ сылдьар үчүгэй. Ити уонна холобура туох диэн баарый Итинник уонна өссө туох баар спрей баар Павлов Спринг. Павлов Спринг буотун размера кыра да буоллар бээ туоҕа туһата наһаа улахан. Кини наһаа уһуннук барар. Спрыз оҥорон бараҥҥын иһэргэ уонна Оттон ону аан бастаан сразу элбэҕи иһимиэххэ наада дии санаабытым. Мин, холобура, мин түргэн метаболизмнаах буоламмын кыраҕа даҕаны билэбин, эмкэ даҕаны оннук этим. Кыраны да истэхпинэ, спрей истэхпинэ сразу чувствуйдуубун. Ол иһин олох кыраттан саҕалыахха наада бастакы иһэргэ. Дьоннор сразу элбэҕи иһэн сорох дьон обострение буоллубут диэннэр куттанан тохтотон кэбиһэллэр. Инньэ гынымыахха наада, олох обострение буолар буоллаҕына, ол аата хайаан да ол ыарыыгын булан онтуккун ыраастыы сатыыр эбит диэн өйдүөххэ наада. Ол ыраастаан ол ыарыыбытын суох оҥорор буоллаҕа дии. Онтукпутун очищение барабыт хайаан даҕаны. Мин астмалаах этим, улахан оттон постоянно ингалятор туттар этим, онтукпун игин бырахтым. Ол ингаляторбын кыыһым эмиэ ыарахан быһыыналаах ингаляторы туттар этэ, онтукатын эмиэ бырахта, бу маны иһэн. Тохтоппуппут барытын ингаляторбыт оттон билиһинэн естественно курдук барар ол саахарнайбыт игин ол онтукпутун игин холобура мин инсулиҥҥа көһөрөөрү гыммыттарын аккаастаммытым онтукам аккаастаммытым да үчүгэй эбит билигин саахарым нормальнай турар давлением эмиэ турар бу зобуҥ барытын билэр буоллаа дибэт да зобуҥ үчүгэй буолла да атын да ыарыыларыҥ суох буолаллар эбит зобпар зобум Туохтаабын үчүгэй буолан саахарым да үчүгэй билигин, давлением да үчүгэй. Ол урут наар икки үстэн тахса давлениелаах буолар этим. Павлова иһэр кэмҥэ иммунолюкс иһиллибэт дуо? Павлов скрини иһэр буоллахха иммунолюкс испэккит. Олох тус-туһунан иһэҕит итилэри. Павлов скрини кытта бальзамы иһиэххин сөп, иммунолюксу кытта бальзамы иһиэххин сөп. А так бэйэлэрин иккиэннэрин холбообоккут, иккиэн күүстээхтэр ол иһин. Тус-туһунан иһэҕит. Павлов Сприн бэйэтинэн бальзама да суох бэйэтин истэххэ кини туһата күүстээх улахан. Бальзамы иһэ сылдьабын, бальзамын оттон бальзамы үс ый испитим бастаан, онтон тохтоппутум били бэйэбин бэрэбиэркэлэнээрибин. Холобура мин аллергиялаах ийэм, улахан аллергиялаах ийэм буоламмын астмам төннөр эбит дуу, суох дуу, аллергиям төннөр эбит дуу, суох дуу, давлением хайыыр эбитий диэммин үс ый иһэн, иһэн бараммын тохтоппутум. Тохтотон бараммын биэс ый испэтэҕим, тугу да испэтэҕим. Кэтэһэ, бэйэбин кэтэнэммин хайдах буолар эбитий диэммин. Ол, ол бириэмэлэргэ олох аллергиям да төннүбэтэҕэ, астмам да төннүбэтэҕэ, давлением да хамнаабатаҕа. Олох үчүгэй этэ, онтон дьэ кыһын күһүөрү эмиэ өрүм биир дьэ үчүгэйдик туох ситэри ыраастанардыы ыраастаныахха диэммин эмиэ төптөрү саҕалаабытым бальзамы, онтон Саҥа дьылтан спрейи испитим. Спрейи эмиэ иһэбин временами, а так бальзамы билигин иһэ сылдьабын. Тохтото маннык икки үс ый иһэбин, тохтотобун, үс ый иһэбин, тохтотобун. А так кэргэним буоллаҕына биир да күн тохтообокко иһэр, сөбүлээн иһэр олох биир да таблетканы испэт буоллум диэн олох наһаа сөбүлүүр. Бальзама суох сылдьыбат, онон эрэ киһини барытын онон абырыыр курдук ананан ананан буолатын уолаттарын барытын бииргэ үлэлиир биригээдэтин уолун барытын онон эмтиир. Тугу туох да ыарыы буоллун барытыгар туһалыыр эбит диэн сөбүлүүр аҕай. Аны туохха оттон билигин оҕуруокка оҕуруокка үлэлиибин, оҕуруоппар сылдьабын, даачабар, онно постоянно мин оһоллом оһоло оһох сылдьыбат киһибин. Наар оһоллонобун, то илиибин быһабын, то тугу эрэ гынабын, тугу эрэ атахпар түһэрэбин, ону наар сразу бальзам үрдүгэр түһэбин. Наччаас аһаран кэбиһэр. Даже бырдах ийэбитин хотуннахха түргэн баайдык аһарар. Оо, наһаа туһалаах. Оҕолорго игин бырдах иһитэҕинэ таһынан соттоххо боруоста үчүгэйдик аһаран кэбиһэр кыра оҕолор тарбаммыт сирдэрин. Ити наһаа үчүгэй зубной пасталаахпыт. Зубной пастаны буоллаҕына били туохха стоматиттаах игин оҕоҕо пародонтозтаах дьоннорго игин наһаа үчүгэйдик оһорон кэбиһэр. Паста вечерняй пастата любой бааска уонна даже көмөлөөх баҕайы. Таһынан соттоххуна сразу оһорон туоҕун тардан кэбиһэр бааһырбыт сирин Онон олох продукцията барыта үчүгэй. Косметикатын буоллаҕына наһаа сөбүлүүллэр. Мин, конечно, косметика диэни туһаммат киһибин, ол иһин улаханнык билбэппин. Ыларын ылбытым да туһаммакка ытыарабын. Хатаан туттубаппыттан куттанаммын, били аспын эрэ мээнэ хаалан хаалыа диэммин туттубаппын. Ити продукцията вообще олох супер продукциялаах. Наһаа үчүгэй. Барыта, барытыгар туохха барытыгар туһалаах. Киһиэхэ барытыгар. Кырдьаҕас да киһиэхэ, оҕоҕо даҕаны. Миэхэ хас да онкологиялаах киһи ыланнар иһэннэр наһаа туһаннылар. Аҥардас бальзамын эрэ да иһэннэр онкологиялаахтар. Били онкологияҕа лаах дьоннор учуокка туран бараннар үчүгэй буол анализтара үчүгэй буоллаҕына сразу иһин биир таһааран кэбиспэттэр учуоттан. Биэс ый буолан баран биирдэ таһаараллар, биэс-алта ый буолан бараннар ону ол ый биэс-алта ый быһа тухары иһэллэр. Иһэн бараннар хас да киһим уже олох учуоттан таҕыстылар. Учуоттан таһааран кэбистилэр. Инньэ гынан үөрүүлэрэ баһаам, олох махтаналлар. Дьон махтала ылар оттон үчүгэй бөҕө буоллаҕа диэбэт да. Ити. Инньэ гынан бальзам ылаҥҥыт иһиҥ, туһаныҥ, оҕолоргутугар туттуҥ. Любой ыарыыга ылан туттуохха сөп. Циррозка эмиэ. Сахарнай диабетка олох үчүгэй. Мин оттон сахарнай диабеттаах киһи туохпун сахарым түһэн олох үчүгэй буолан олоробун. Мин сахарнай бары төрүт төрүппүтүгэр баар биһи наследственно сахарнайдаахпыт онон иһин биир миэхэ эмиэ баар да буолла дьон тукам суох буолла. Ити сахарнайдаах буоллаххына зрениеҥ эмиэ иһин биир мөлтүүр онон барыта сибээстээх доруобуйаҥ барыта сибээстээх. Биһи холобура западнай медицина биһигини 170 аҥы араарар илиибит атахпытын харахпытын барытын 170 чааска арааран эмтиир буоллаҕына восточнай медицина барытын киһини сыалай гына көрөр. Онтуката олох саамай сөп эбит. Биһи биир туохпут органмыт ыарыйдаҕына сибээстээх буолла, иһин биир барыта туохпут эрэ ыалдьан барар. Били массыына мотуора биир чааһа алдьаннаҕына бүттүү алдьанарын курдук буолабыт. Изжогаҕа наһаа изжоганы аһарар. Изжогалы мин эдьиийим туохтаах панкреатиттаах этэ билигин онно наһаа изжогалыыр игин этэ. Онтуката ааһан билигин любой аһы аһыыр буолла, наһаа сөбүлүүр, урут наар иһин тутта сылдьар бэйэтэ билигин олох даже били чиккэччи тура сылдьар урут наар токуруйан баран сылдьар этэ, били бэйэтэ улахан чүөчэ токуруйан хаалан аччаан хаалбыт курдук этэ, билигин төптөрү олох улаатан таҕыста, уһаан таҕыста, уотун панкреатитан ыарыыта ааһан. Ити панкреатикка изжогаҕа олох үчүгэй. Уонна оттон атахтара игин ыалдьар ити ревматизмнаах, полиартриттаах дьоннорго игин үчүгэй эбит ити холобура Бехтереваҕа даҕаны Бехтерева холобура эмтэниллибэт ыарыы диэн постоянно ыалдьа сылдьар киһи ол Бехтеревалаах киһи онно иһин туһалыыр эбит диэбин санаатым. Мин кыыһым иһэр Бальзамы уонна иммунолюкс иһэн үчүгэй диэн сөбүлээтэ. Ити паастатын эмиэ постоянно тутталлар оҕолор. Ити уонна оттон туох диэхпиний Үөрэхтэргэ, холобура, биһи буоллаҕына ити любой сетевойга киһи хайаан даҕаны үөрэннэҕинэ, үөрэхтэри көтүппэккэ сырыттаҕына игин сайдар буоллаҕа диэбэт да. Холобура, ити Москваҕа бараммыт наһаа үчүгэйдик үөрэнэн кэллибит биһиги. Март ыйга Дубайга барыахпыт иннинэ бараммыт биэнчэ киһи бараммыт үөрэннибит. Бастакы күммүтүгэр наһаа үчүгэй бырааһынньыктаабыппыт. Улахан бырааһынньык буолбута. Онно сылдьыбыппыт, биэһинчэ киһи бараммыт олох Саха сирэ Россияҕа продукцияҕа биһи товарооборотка бастаабыппыт. Онно премия туох подарок биэрбиттэрэ Саха сирин офиһыгар региональнай директорга Александра Заровняеваҕа үлэтэ үчүгэйинэн Ити уонна буоллаҕына оттон наһаа үчүгэйдик үөрэммиппит иккис күнүгэр. Иккис күнүгэр үөрэҕэр просто үчүгэй үөрэх буолбута. Бриллианнарбыт тахсаннар биир-биир тахсаннар үөрэппиттэрэ. Кинилэр хайдах саҕалаабыттарын, бэйэлэрин историяларын уонна оттон хайдах үлэлиэххэ наадатын игин үөрэппиттэрэ. Онтон уонна наһаа үчүгэйдик рестораннаппыттара киэһэ онно наһаа үчүгэй онньо гынан киһи хайаан даҕаны үөрэхтэри көтүппэккэ сылдьыан наада эбит. Холобура биһи ол үөрэнэ тиийбиппитигэр үөрэххэ харчы төлүүгүн быллакыран онно наһаа ыарахана суох этэ үөрэхтэрэ. Ол төлөөбүт суммабытын иһин бит төптөрү подарок биэрэннэр, бальзам биэрэннэр харчыбыт төннөн кэлбит курдук. Босхо үөрэннэхпит чуолаата биһиги батта. Бальзам подароктаабыттара ол үөрэх бырааһынньыкпытыгар. Инньэ гынан төттөрү харчыбытын төннөрбүт курдук буолан таҕыстыбыт. Ол онон үөрэхтэри олох көтүппэккэ сылдьыахха, ханна холобура бесплатно путевка биэрдэхтэринэ онно хайаан да баран кэлиэххэ наада. Былырыын Казахстаҥҥа бас биир сыла буолбутугар онно бара сылдьыбыппыт, эмиэ 17 буолан бардыбыт буолааҕыта 18 буолан барбыппыт. Наһаа үчүгэйдик үөрэммиппит, эмиэ бастакы күн үөрэммит наһаа улахан бырааһынньык оҥорбуттара, наһаа үчүгэйдик бырааһынньыктыыр омуктар эбит. Просто Голливуд отдыхает диэн. Наһаа үчүгэй улахан да улахан ареналаахтар, 8 тыһыынча, 12 тыһыынча киирэр киһи аренатыгар 8 тыһыынча киһи киирэн бырааһынньыктаабыппыт. Онно эмиэ бриллианнар эмиэ наһаа үчүгэйдик биир-биир тахсан үөрэппиттэрэ, иккис күнүгэр просто үчүгэй үөрэх буолбута. Спонсордарбыт буоллаҕына 400 бэйэбит спонсордарбыт 400 киһини бу олох босхо аһаппыттар рестораҥҥа. Оннук наһаа үчүгэй олох. Син биир туох да ночоотуллубаккын эбит. Син биир барыта бэйэҕэр төптөрү эргийэн кэлэр. Харахха Павлов спрей кутуллар дуо диэбиттэр. Харахха Павлов спрей убаҕатыллыбытын кутаҕыт бэйэтинэн буолбатах. Холобура, биир спрыз 10 литрга оҥорбут буоллаххытына, онтон каапайданаҕыт. Каапайдыаххытын сөп. Или буоллаҕына бальзамы эмиэ убаҕатан оҥостуохха сөп. Мин холобура харахха боростуойдук оргуйбут ууну биир капляны ложка пластмасс ложкаҕа кутан бараммын, онно уже биир капля перфекто люкс кутабын, булкуйан бараммын онтукпун биир каплятын биир харахпар, биир каплятын биир харахпар куттабын. Онтон 5 мүнүүтэ буолан баран Виталикины. Биһи холобура кылгастык кэпсиир буоллахха, куоскабытын да эмиэ оннук эмтээбиппит. Куоскабыт биир сыл сүтэн хаалан баран, дача хаалан хаалан баран биир сыл буолан баран көстүбүтэ. Ол кэлэригэр буоллаҕына бэйэтэ көстөн кэлбитэ. Ол кэлэн бар кэлэригэр хараҕа катаракталаммыт этэ. Үп-үрүҥ буолан хаалбыт, хаалаахтаабыт этэ. Онно дэлби оттон ыкка ыттарга хайа таттардаҕа иһин дьол туох да киһи сүөһү олорбот сиригэр дачатыгар хаалан баран хайдах кыстаахтаабыт эбитэ буолла онно онно кэлэригэр дэлби баасыгын буолбут этэ көхсүн дэлби хайытыппыттар этэ. Ону барытын ол тугунан кыыһым Перфекто Люксуна уонна Виталити Люкс уочаратынан эмиэ биэстии мүнүүтэ буола-буола дэлби көхсүн хотон, атаҕын сотон, тугун хараҕар каапайдаан, ол хараҕа маҥхайбыта сайын кэлбитэ, аны күһүн сентябрь ортото киириэхпитигэр диэри уже ааһан хаалбыта, үчүгэй буолан хаалбыта. Билигин үчүгэй баайдык сылдьар. Конечно, оттон даача илдьэ тахсыбыппыт куттанаахтыыр, били ыт ыйын үрдэҕинэ олох өлөрүнэн куотаахтыыр. Ол инньэ гынан киһиэхэ даҕаны, сүөһүгэ даҕаны барытыгар туһалаах эбит. Барытыгар. Онон бальзаммытын сөбүлээммит олох постоянно илдьэ сылдьабыт, олох бүтэрбэппит, эрдэттэн эрдэ заказтаан иһэбит. Мини-склад заказтаан иһэбин, дьоннорбор заказ партнердарбар утары ылан уунан биэрэрбэр. Холобура, ити ыраахтан иһин заказтыыр дьоннор биир эмит киһи манна түбэһэ кэлэн хааллаҕына онон заказтаан ылаарылар заказтарыгын ыксыыллар, ол дьонунан ыллаттарар буоланнар, оччоҕуна мин бэйэм ыскылааттаах буоламмын ону утары биэрэн иһэбин. Инньэ гынан ыскылаат оҥостуҥ, кытаатыҥ, 35 тыһыынчалааҕы ылынан кэбиһиҥ, 35 тыһыынча мөһөөххө онно наһаа абыраллаах эбит ыскылааттаах. Любой киһиэхэ иэстэ биэрэргэ биэриэххин сөп, холобура атын даҕаны структура дьонугар иэстээһин биир бэйэ-бэйэбитигэр көмөлөсүһэбит буоллаа дьибэт да. Онон иһин биир ыскылааттаах олох үчүгэй. Ити Зубной пастаҕа эмиэ ыскылааттаах эмиэ үчүгэй эбит. Холобура, үнүр эмиэ ыксаан көрдөөбүттэригэр эмиэ дьоҥҥо биэрбитим. Онтука билигин уже билигин кэллэҕэ дии, ону эмиэ төннөрүөхтээхтэр. Ити курдук уларсыыкка дьаһайдарга ыскылааттаах буоллахына любой продукцияҕа үчүгэй баҕайы. Косметикаҕа эмиэ быһаас эмиэ инньэ гыммыппыт. Бэйэбэр косметика баарын киһиэхэ биэрбитим, билигин кини косметикатын мин ылабын. Итинник атастыыкка эрдэттэн кыахтаах буоллаххына, харчылаах буоллаххына эрдэттэн эрдэ сакаастыы сылдьар олох үчүгэй эбит. Бэйэ-бэйэҕэ көмөлөһөргө. Ити Компаниябыт оттон икки сылын ыла эмиэ Казахстаҥҥа барыахтаах этибит, ону бу самоизоляция буолан барбатыбыт, онно эһиил үс сылыгар барыахпыт. Ол барарбытыгар олох биһи эрдэттэн билиэппитин ылбыппыт, дьиҥинэн икки сылга барарга. Онтукпутун оттон эһиил ровно срога түбэһэр эбит, онон ваучерынан онтукпутун туһанан иһин биир хайаан да барабыт. Онно кытаатан барсыҥ, бараҥҥыт олох хайаан да үөрэнэн кэлиҥ, Казахстаны көрөн кэлиҥ, Казахстан наһаа үчүгэй дойду, просто ыраас, наһаа үчүгэй дьоннордоох, олох үчүгэй бай дьоннор, дьоннор. Мин олох оҕо оҕо эрдэхпиттэн видеону көрүөхпүн наһаа баҕарар этим хайатын. Ол онтукпун көрөн кэлбиппиттэн наһаа үөрэбин. Медео хайаҕа сылдьыбыппыт, тугар үөһэ олох Чимбулаакка тахса сылдьыбыппыт канатнай дороганнан. Онно наһаа астынабын, ону барытын бэйэм баҕа санаабын толорбуппуттан. Ити Казахстан наһаа үчүгэй уопсайынан сирэ-уота уонна тугу көрүөхпүн баҕарар этим Мак сибэккини. Олох элбэх мак сибэкки үүнэн турарын көрүөхпүн баҕарар этим. Даже биир сыл туохха Иссык-Кульга биир киргизкэни кытта барса сыспыттаахпын, ол мак көрүөм этэ диэммин. Ону ол мактарбын ол Казахстаҥҥа көрөммүн наһаа үөрдүм олох. Ол Казахстаҥҥа боруоста элбэх маактаах иргэ эмиэ бараммыт хаартыскаҕа түспүппүт аҕа. Үчүгэй баа маак бөҕөтө олох кытаран аҕан туралларын онно хаартыскаҕа түспүппүт. Эһиил оҕо элбэх буолан барыахайын. Ол аны Казахстаҥҥа эһиил олох хайаан да дьиҥинэн маннык хотохулун сылдьан көрөр туох эбит. Мин били атын куораттарга элбэх куоракка сыртаҕым дьиэ ол иһин интэриэһиргиин музейдарга гин сылдьаҥҥын били соҕотох буоллаххына иһин биир хайдара тугуҥ эрэ туох эрэ иһин бит тиийбэт эбит. Онтон маннык дьоннору кытта элбэх киһини кытта компанияны кытта сырыттаххына наһаа үчүгэй интэриэһинэй, наһаа үчүгэй туох өссө интэриэһинэй буолар эбит элбэх киһини кытта сылдьар холобура интэриэһинэй бэһиэлэй интэриэһинэй ону-маны көрөрүҥ элбиир элбэх үчүгэй баҕайы буолар Дьэ Москваҕа наһаа үчүгэйдик сырыттыбыт бары компаниянан бары бииргэ Красный площадька бара барабыт оттон хаска түстэ түс Оннук Дубайга наһаа үчүгэйдик сынньанныбыт, просто үчүгэйдик сынньанныбыт. Муораҕа сөтүөлээ да сөтүөлээ олох просто туох бирюзовай өҥнөөх муоралара наһаа үчүгэй. Ып-ыраас, наһаа үчүгэй муора. Уонна биһи как раз саамай үчүгэй кэмигэр тиийбит эбиппит, сөрүүн кэмигэр диэбиттэрэ да буоллар биһиэхэ итии этэ, сүүрбэттэн тахса градус. Ону оттон кинилэр сөрүүн дииллэр, билигин биһиэхэ кыһын дииллэр. Сайын кэлбиккит буоллар вообще тулуйуоххут этэ диэбиттэрэ. Оннук наһаа үчүгэй путешествиеларга сырыттыбыт инньэ гынан. Эһиил эмиэ оттон анаһаас Турцияҕа серебролар барыахтара, ол баралларыгар эмиэ хайаан да барсабыт, хайаан да барыахпыт, күүлэйдиэх көрүөхпүт буолла эмиэ атын сири компаниянан сылдьан. Компаниянан сырыттахха уонна киһи билэрэ көрөрө иһин элбиир эбиллэр буолла. Элбэх киһи көрөрө элбэх киһи көрөрө буолла диэбит да сорох дьоҥҥун барытын успейдаан көрбөккүн иһин биир. Онон элбэх буолан сырыттаххына, били уже кругозору бу мировоззрениеҥ элбиир улаатар буоллаҕа дии. Инньэ гынан элбэх буолан сылдьары сөбүлээтим мин. Үчүгэй эбит диэммин. Ити Оннук. Ону компаниябыт сайдарын туһугар оттон өссө күүскэ үлэлиэхэйиҥ, өссө элбэх партнерданыахайыҥ, өссө олох инникити инникилээх онон үчүгэй. Туохтара үрдүкү учредителлэрбит наһаа үчүгэй эдэр кыргыттар, просто үчүгэйдэр. Биһи Биһи бэйэбит прямой спонсордарбыт даҕаны наһаа үчүгэйдэр. Биһи Казахстан структуратыгар баарбыт. Казахстаҥҥа Кульмаш Биисова диэн наһаа үчүгэй спонсордаахпыт, красавица олох уҥуохтуун үчүгэй кыыс чүөчэ. Наһаа үчүгэй племянниктаах эбит, активнай, бөҕө, наһаа туох уол өйдөөх баайы уол Фархат диэн ол уолу кытта билсибиппит. Кини эмиэ биһи анныбытынан баар. Ити просто үчүгэй дьоннору кытта билсэммит букатын сөбүлээтибит аҕай. Бэйэбит дьоннорбут курдук, олох аймахтарбыт курдук көрдүбүт. Ити Уонна оттон эфиргэ киирэн көрбүттэргэ, истибиттэргэ улахан махтал. Өссө даҕаны оттон көрсүөхпүт, эфиргэ өссө да киирэ туруохпут. Аны оттон атын школалары гин ыытыахпыт буоллаҕа диэбэт да, хайдан иһиэхпит. Бу бастакы хаҕалааһыннарбыт. Онон оттон барыгытыгар махтал улахан. Манан бүтэрэбит эфири.